We have here our Regional Director of DPWH, Regional Director Virgilio Kay Eduardo. Baskaran Munisipalidad ng Daraga dahil ngayong hapon gaganapin ang groundbreaking ceremony ng Super Health Center. Dito itatayo ang health center dahil umano sa lokasyon. Itong lokasyon na ito ay nasa kaligitnaan ng mga barangay dito sa Daraga at dito itatayo para mas maging accessible munisipalidad. Kailangan pang pumunta ng sentro para matingnan ng doktor dahil dito pa lang sa Baskaran ay may doktor nang titingin sa kanila at mga lupa na tatayuan ng Super Health Center ay libreng ibinigay o donasyon kapitan ng Baskaran ni si Kapitan Domingo Madrideo. Ang nakakabilib dahil para sa kabutihan ng Parakpakan naman mga tugang ang pag-abot ni former Congressman Christopher Quito Co. Also with us here, approaching OIC Mayor Junji Haushan. Approaching also is Congressman Elizalde Esco. Also we have here the OIC Vice Mayor of Daraga, Vice Mayor Bobby Magalona. May tiwala sa sadiri ako Bicol, may disiplina sa sadiri ako Bicol, bakong mapaabaw-abaw ako Bicol, sabay-sabay na ikurahaw, sinda kita ika ako Bicol. Palakpakan ta din ang masunod na alkalde kan Banwang Daraga. Palakpakan ta Mayora Lal Baldo. Para mas malaman ninyo ang mga importante pang detalye tungkol sa proyektong ito at iba pang plano ng Ako Bicol Party List at ni Congressman Zal, patuloy ninyong panoorin itong live coverage ng aming page at i-follow nyo na din kami sa aming Facebook page, Tabang Ora mismo. Pagkaki hanggang sa nagdakula, purong Bicolano na maurang salada, mabot na matabangan ng kasaraditan, sa gabos na mga bagay may paninindugan, daikuting kasupo ang hinalian ko, ako taga Bicol na ko, ikukurahaw ko, dawa labi-labi na ang pagtios, daikita natatakot basta sa matanos, ang gibo mo, ang gibo ko, ang gibo kang gabos, yaon masaya sa pag-alalay ang sa tung mahal na Diyos, ako Bicol, may tiwala sa sadiri ako Bicol, may disiplina sa sadiri ako Bicol, bakong mapaabaw-abaw ako Bicol, sabay-sabay na ikurahaw, sinda kita ika ako Bicol, sinda kita ika ako Bicol, sinda kita ika ako Bicol. Palakpakan tamang po ang pag-abot kan masunod na Vice Governor kan Probinsya kan Albay, Miss Farida Didaico. Ako Bicol, sinda kita ika ako Bicol. Daemi na pahudyan, permi numero uno, ora mismo sa gabos, asing kami permi alisto pag sinabi Also we have here is Councilor Julius Lim Duran. magkaburunyaw, asing magkasararo, suportahan tabangan. Of course, we have here the punong barangay of Barangay Baskaran, Honorable Domingo Madrideo. Ururihan, dawa labi-labi na ang pagtios, daikit